Nos ta for di EPB Hato. Tin un situashon di atenshon ku nos ta bin trese awe kaminda ku tin por lo menos tres famia preokupá ku situashon di nan yu. A terminá skol Dornasol i a hasi tèst pa wak ki ta siguiendo skol ku nan ta bai, esta sea mavo òf EPB, i por lo menos tres di nan na yunan a hala e test y tin advies pa bai EPB pero ora bin inscribi nan na scol esta aki na EPB Hato no ker acepta nan of no ta duna un contesta kiko ta bay pasa cu nan yunan pero nos ta laga nan mes bay conta pa vocifera kiko ta e situacion. Señora un feliz tardi, señora su nomber y e fam? Ok, Arlinda Marin. Ok, señora conta un poco di e situacion kiko pasa cu señora su yu el a termina EPB e tin E advies pa e termina Dorasol, advies pa e bay, pero ki ta e situacion? Correcto. Ta lo siguiente, mi yu a haci su test di di zesde klas, anto obra nan a bisa cu e ta doorstroom pa EPB. Sinembargo, un dia des o ta dos dia despues di nos a haci graduacion di scol, nos a haña un whatsapp di scol unda ta bisa nos cu tin dificultad pa acepta nos yunan na EPB, cu nos tin cu bay cana cabinda pa wak kico nos por haci pa e muchanan ki por haya scol. Zover kuminsá tin diferente karta bai pa diferente stichtingnan, diferente onderwijs pasobra mi sa ku diferente karta bai. Niun kontesta, niun hende ta kontestá. Mi mes a yama inspectie onderwijs, mi a papia ku e direkteur. Mi ta ta bis'é ku no ta posibel mi yu ta kaba skol, awor ku e kaba zesde klas no tin niun skol p'e. Pasobra si nan ta bisa e mester bai EPB, mi ta bai inskreve, nan ta bisa mi no, mi ke sa dikon. Ami ta sinti ta un diskriminashon, diskriminashon kontra skol, diskriminashon pa nos yunan. Nos yunan a haya, kon bo ta bisa? Nan haya nan guianan speshal. E skol ta duna nos, ey nos no por keha di e skol, e skol Dornasol a duna nos e maestronan, e begeleidersnan. Hopi bon nan a yuda nos, dus nos yu na hali nos asina contento y awor aki nan a corta nos caminda. Awor mi pregunta ta unda tur e mucha su derecho a keda? Unda leerplicht a keda? Unda tur e hendenan cu mester yuda nos pa nos yunan haya un scol? Scol ta bay habri di esaki, nos yunan no tin scol. Unda nan tin cu keda riba caya? Pasobra nan no ta duna nos ningun contesta, niun hende tur un ta tira un pa otro, pero no tin contesta. Y esey ta nos preocupacion. Hecho ta cu boso a bin kinan escribi y nan bisa boso no? Ami personalmente no a bin ainda. Sobra mi tin cu pidi dia liber pa mi por haci esey, pero mi tin e otro dosnan si mayor cu a haci'e cu nan haya no. Of nan ta bisa nan, warda mi ta yama boso, nunca mas yu hende ta yama, yu hende ta duna ningun contesta, dus e muchanan ta keda just nan ta langa langa hen y no tin skol pa nan. Ya. Awor ki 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 boso pensa di hasi mirando ku skol ta den habri y ainda no tin espacio pa nan? Esei ta nos preocupacion awor. Awor nos preocupacion, nos yamada ta nos minister di enseñansa. Nos ta pidi el yuda nos, e muchanan ki mester skol. Pasobra si no por bin EPB, no por bai SPO, unda nos ta manda nan? E tin ku yuda nos pa nos por haya skol pa nos yunan. Nos yunan tin derecho pa sigui skol, pasobra nos sa esei. Awor un ken ta bai yuda nos? Deso por yuda nos. Nos ta yamando un yamada pa e minister, minister yuda nos, nos por ta un grupo chikito pero awe nos ta e grupo ki Otro aña e skol ei tin otro zesde klas. Tin ta bai tin mas mayor kada aña e problema aki ta bai keda. Mi mi no sa nos no sa unda mas pa akudí pasobra esaki ta nos último rekurso pa nos pidi pidi minister di enseñansa pa e yuda nos pa nos yunan por haya skol. Pasobra nos yunan ta muchanan di diesdos, diestres, dieskuatro. Esei nan ta edatnan tinder ku nos no por laga nan riba kaya. Nos mester nan bai sigui skol, nos kier nan sigui skol. Pasobra si nan a hal EPB pasobra nan tin e kapasidat pa bai EPB. Dus si ta diskriminashon nan tin, nan tin ku mi no sa kiko nos tin ku hasi, nos ta un nos tin ku minister so pa yuda nos. Señora, cambia di lugar rato. Señora, su nomber y e fam? Mi nombre ta Gloria Estrada. Ok, señora, abo si, señora, sorry, señora si a bin kinan, señora bin purba inscribí y señora haña no? Yo estoy hablando tocante mi nieto, ¿no? Y mi hijo, el papá, vino a inscribirlo y de una vez le dijeron que no. ¿Por qué? Que porque ellos no tenían convenio con Dornasol para recibir los niños de Dornasol. Fuimos allá a la oficina esa donde está de John F. Kennedy, ¿cómo es que se llama? DPS, nosotros fuimos DPS, me hicieron llenar un formulario, hablamos con el director, él dijo que nos iba a ayudar para hablar con el director de EPB. Hasta ahorita todavía estamos esperando respuesta. Esta semana fuimos todos los días, todos los días. El señor se fue de vacaciones, que no estaba ahí. La secretaria llamó para donde el ministro, que estaban haciendo una reunión respecto al problema de los niños porque no los recibían aquí en el colegio. Por últimas, ayer la secretaria de allá de DPS dijo que ya eso era problema del director de EPB, que no quería recibir los niños. Entonces la pregunta de nosotros es ¿por qué? Y estamos pidiendo que el ministro por favor nos ayude, que el señor de EPB se ponga la mano en el corazón. Son solo 6 niños, no son más. Y esos niños no se pueden quedar en la calle. Tienen buen nivel académico. Entonces no sabemos qué vamos a hacer con esos niños. ¿Y el test que usted tiene también es del EPB? ¿Que el consejo para ir a EPB también? Sí, también tenemos el test fue de EPB para llegar a EPB. Ayer por últimas fuimos a ISPIO para ver si hallábamos un cupo para no dejarlo en la casa porque ya las clases están a punto de empezar. Cuando vieron la carta en ISPIO dijeron que ellos no podían tomar a mi nieto porque él tenía la carta de EPB y que EPB tenía que recibirlo aquí mismo, porque a mi nieto le faltó un solo punto para ir a Mavo. Entonces dijo que ellos no nos podían ayudar, ellos lo que nos aconsejaron era que llamáramos 24 horas si EPB no nos querían ayudar. ¿Hace cuándo no has escuchado de ellos más? ¿Desde cuándo? ¿De este caso? De EPB. Del otro año también como que fue el mismo dilema, que no quisieron recibir los niños de Dornasol tampoco. Y entonces Dornasol está sacando otro grupo de sexta clase este año. ¿Para dónde van a ir todos esos niños? No sé, porque ni SPO los quiere tomar porque tienen la carta de EPB. ¿Buscaron atención o un cita con el ministro de Enseñanza? Sí, ¿Fueron para allá? Ayer fuimos ante el ministro de Enseñanza y la secretaria dijo que dejáramos el nombre porque la lista era así de larguísima Que que no no sabía, espacio. sí, que no sabía cuándo nos iban a atender. Entonces, y ya las clases están a punto de empezar, no sabemos qué vamos a hacer con los niños. Ese es el dilema de nosotras ahora, a ver quién nos puede ayudar. Y un palabra final toch relashoná ku e situashon aki, mirando ku faltando algun dia so pa ku skol kuminsá? Nos ta pidiendo. Well, nos ta pidi un apelashon grandi na minister pa reakshoná mas pronto posibel, pa tur kos bai mas lihé posibel, pa nos mester kontesta. Nos no por warda, te skol pasa, pa luna pasa, nos no por warda, mester den dianan mas pronto posibel pa nos por kontesta unda nos yunan ta bai, kua skol nos yunan por bai, pasobra anos nos nan ta laga nos den dilema. Pasobra nos awor aki mi por bisa, mi yu ta bai kuminsá skol, mi no sa ki skol e ta kuminsá. Danki. Ta mayornan preokupá ku e situashon, pues pa resumí un ratu mas, nos for di EPB Hato, kaminda ku tin tres mayor preokupá, pero ta trata di entre otro 6 mucha ku a terminá skol Dornasol i tin advies pa bai EPB. Ora inskribí nan yu, EPB ta nenga di tuma nan na skol, pa trata di informashon ku nos a risibí for di nan. Nan ta bai SPO, mirando ku ta faltando algun dia, ne, ku esaki ta un di dos opshon, pero SPO ta bisa nan ku nan tin advies pa EPB. EPB ta porta será pa nan i ta ku vakantie a purba di yega na atenshon di minister di Enseñansa Endy Croes, pero segun ta bisa nos, ku sekretario bisa nan ku tin un lista largu di espera pa por wak minister pa asina por atendé ku nan kaso. Nos ta spera ku e minister Endy Croes, manera ku su lema tambe, a porta habrí, solushon konkreto, segun su lema ta ku 4D, determinashon, esaki otro D nan a identifiká, pero minister tin mayor preokupá mirando ku tin entre otro 6 menor di edat ku por ta sin skol den e periodo nos dilanti i nos ta spera ku minister por atendé e kaso aki tambe, mirando ku minister primintí ku lo ta porta habrí pa solushon i ban spera ku por kumpli ku esaki tambe. Esaki ta mayor, nos no sa si por tin un number di telefòn pa si por kontaktá si minister, ki number por tuma kontakto ku bo? 630-6440. Ese es el, el, grupo que hicimos nosotras las mamás para poder hallar ayuda. Y todavía nada. Entonces, es, sí, ese es el número que tenemos. Y no es ahorita que estamos saliendo a pedir ayudas. Desde que ellos se graduaron, desde el mismo día que se graduaron, al otro día empezamos a caminar detrás del director de EPB, allá en DPS, detrás del ministro. Y nadie, nadie nos ha dado una ayuda, nadie nos ha contestado nada. Nadie nos contesta nada. Gracias. Sierto mayor preokupá, ban spera un solushon pronto pa e situashon aki. Huntu ku Ben Lee, mi nòmber ta Brian Coleman, aki for di EPB Hato pa 24ora.com. Nos ta e promé den notisia.